بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, инсанас жиндиего щиб букӀаниги жо вакъф гьабизе бегьиялъул хӀилаялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс гьав кӀиясулго цоясе абун, баянги гьабичӀогун вакъфу гьабунани, гьединан вакъфу гьабизе бегьуларин абун, гьединго щиб машкӀид абун баянги гьабичӀогун, дица гьаб жо машкӀид къачӀазе абун, машкӀидахъе вакъфу гьабун кьунанани, гьеб мехалъги бегьуларин абун, гьединго жиндиегоги инсанас вакъфу гьабун жо кьезе бегьуларин абун, инсанас жив бетӀергьанаб жо бетӀергьанлъун вахъинавизе гӀузру букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, инсанас жиндиего вакъфу гьабун жо кьеялдасан бугин абун, батӀулаб вакъфуялдасан жиб кколеб, вакъфу гьабун кьураб жоялдасан жиндир налъи тӀобазе абун шартӀги абун вакъфу гьаби. Гьединго нехеца цӀалана, гъуй вакъфу гьабун кьолаго яги тӀехь вакъфу гьабун кьолаго, гъоб гъуялдасан жинцаго гьекъезе абун шартӀ абунани, гьеб мехалъ гъоб вакъфу холарин абун, гьединго гъоб тӀехьалде живго ваккизе абун шартӀ абун, гъоб тӀехь вакъфу гьабунани, гьеб мехалъги вакъфу батӀуллъуларин абун, гьединго нехеца цӀалана, цо чияс рукъ вакъфу гьабунани факъирзабазе абун, живго гъолда тӀад халабулев чилъун вукӀиналъул шартӀги абун, гьединан шартӀги абун бегьулин абун вакъфу гьабун жо кьезе, данде мухь жиндиего букӀиналъул шартӀ абунанигицин, гъодинан балагьиялдалъун жиб гъов рукъалъул, гъоб росулъ гӀадат бихьараб мухьалъул къадаралда гъоб бугонани, яги гъолдаса дагьаб бугонани, гьединаб шартӀги абунцин бегьулин абун вакъфу гьабун гъоб рукъ кьезе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومن حيل صحة الوقف على نفسه أن يقف على أولاد أبيه ويذكر صفات نفسه فيصح كما قاله جمع متأخرون. Инсанас жиндиего щиб букӀаниги жо вакъфу гьабун кьезе бегьиялъул хӀилаялдасан бугила, жинца жиндир инсул лъимазе абун вакъфу гьаби, цинги жинцаги рехселила жиндирго нафсалъул сифатал, цӀаларав гьадин-гьадинав абун, инсул цӀарги рехсон, гъосул лъимазе гъодинан вакъфу гьабилила. Цинги гъосие бегьула гъоб вакъфуялдасан босизе. Ай дун цӀаларев чи вугонани, дир сифатал рехсалила. Гьадин-гьадинав цӀаларав пуланав Шамилил лъималазе дица гьаб жо вакъфу гьабуна абун, гьединан жиндир сифаталги рехсон, жиндиего вакъфу гьабун жо кьезе бегьулела, гьеб бугила хӀилаялдасан. Гьединан бегьулин абунила нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Ай, дица дир инсул лъималазе абун вакъфу гьабун жо кьезе бегьулин абун, дир сифаталги рехсон, гьеб мехалъ дие гъолдасан босизе бегьулин абун. واعتمده ابن الرفعة وعمل به في حق نفسه، فوقف على الأفقه من بني الرفعة وكان يتناوله. Гьагъаб нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб жоялда мугъчӀвай гьабунила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс, гьелда жиндир хӀакъалъулъ гьес гӀамалги гьабунила. Ай, нехеца цӀалана гьабсагӀат, инсанас жиндиего щиб букӀаниги жо вакъфу гьабизе бегьиялъул хӀилабазасан бугин абун, жиндир инсул лъималазе абун вакъфу гьаби, цинги жинца жиндирго сифаталги рехсалин абун, гьединан рехсанани, гъосие бегьулин абун гъоб вакъфуялдасан босизе. Гьеле гьелда мугъчӀвай гьабунила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс, жиндирго хӀакъалъулъ гьес гьелда гӀамалги абунила, ай, гъос вакъфу абун кьунила Ибну РифгӀатица, жиндир инсул, ай, РифгӀатил лъималазул бищун фикъгьи гӀелму лъалесе абун гъос вакъфу абун кьунила. Цинги дов Ибну РифгӀатица гъоб вакъфу абун кьураб мехалъ, РифгӀатил лъималазул бищун фикъгьи бугев, гӀелму бугесе абун, гъолдасан гъос босулебги букӀанила гъодинан вакъфу абун кьураб жоялдасан. ويبطل الوقف في جهة معصية كعمارة الكنائس وكوقف سلاح على قطاع طريق. Вакъфу аби холела, Аллагьасе гӀасилъиялде буссинабунани, Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде кьунанани вакъфу абун жо, гьеб вакъфу аби холела, бегьуларила. Мисалалъе босун, килисаби абула церковазе, дица кьолеб буго боцӀи, гъоб церков къачӀазе абун, гъоб базе абун, Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀал кколебхидал гъоб церков. Гьединан Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде вакъфу буссинабунанани, гьеб вакъфу холела. Гьединго ярагъ вакъфу абиялда рехьонила, нух къотӀулел чагӀазе, гъачагъал жододе абулел, ай, разбойниказе дица ярагъ вакъфу абунани, гьебги батӀулаб букӀунила вакъфу. Разбойничество гьаби, гьеб ккола Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀал. Гьеб бакӀалде буссинабунани гъоб ярагъ вакъфу абун, гьеб вакъфуги батӀуллъулела. ووقف على عمارة قبور غير الأنبياء والعلماء والصالحين. Гьединго цо жо вакъфу абиялда рехьонила аварагзабазулги, гӀалимзабазулги, лъикӀал чагӀазулги хобал горел, хутӀарал чагӀазул хобал къачӀазе абун боцӀи вакъфу абунани, гьебги батӀуллъулела, щегорехи, гьелдасан нахъе чӀвай бачӀун букӀиналъе гӀолойила, гьеб батӀулаб букӀунилайин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Амма аварагзабазулги, гӀалимзабазулги, лъикӀал чагӀазулги хобал къачӀазе абун боцӀи вакъфу абунани, гьеб бегьулин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьел аварагзабазулги, гӀалимзабазулги, лъикӀал чагӀазулги хобал горел, хутӀарал чагӀазул хобал къачӀазе боцӀи вакъфу абун кьунанани, гьеб батӀулаб букӀунила, гӀадада кьураблъун букӀуна. فرع: يقع لكثيرين أنهم يقفون أموالهم في صحتهم على ذكور أولادهم قاصدين بذلك حرمان إناثهم. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. ГӀемерисел гӀадамазе кколела гьел гӀемерисел гӀадамаца жал сахал ругеб мехалъ, батӀалъи гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, унтараб мехалъги букӀайила, батӀалъи гьечӀела. ГӀадамаца къасд гьабулела жал сахал ругеб мехалъ, жодор боцӀи вакъфу абун кьезе, жодор бихьинал лъималазе, жодоца гьелдалъун къасдги гьабулела, жодор лъимазул ясал гъоб вакъфу абун кьураб боцӀиялдаса чӀорого хутӀизе абун, гьединан къасдги абун, ниятги абун, гӀемерисел гӀадамаца вакъфу абун жодор лъималазул бихьиназе кьолела. وقد تكرر من غير واحد الإفتاء ببطلان الوقف حينئذ. Такрарлъун бугела, чанго нухалъ тӀатӀала бачӀун бугела, цо горев чанги гӀалимчиясдасан фатва, хӀукму кьейи, гъодинан къасд ниятги абун, ясал чӀорого хутӀизе абун, гьединан къасдги абун, жодор лъималазул бихьиназе вакъфу абун жо кьейи, гьеб батӀулаб бугин абун цо горев чанго гӀалимчиясдасан такрар абун, повтор абун бачӀун бугила. ХӀукму кьун гъодинан вакъфу аби батӀулаб букӀунин абун. قال شيخنا كطنبداوي: فيه نظر ظاهر، بل الوجه الصحة. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, ТӀамбадавий абулев гӀалимчияс абураб гӀадинан, гьагъадинан лъималазул ясал чӀорого хутӀизариялъул къасдалда гӀадамаца жедерго лъималазул бихьиназе боцӀи вакъфу гьаби. Гьелъулъ гӀалимзабазул загьирияб баянаб бахӀс бугила, нухлъун лъолеб бергьинабулеб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жиндир мугӀалимас абунин абун, бегьулин абун гъодинан къасдги абун, лъималазул, ясал чӀорого хутӀиялъул къасд-нияталда бихьиназе вакъфу абун боцӀи кьезе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъо Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, тӀоцебесеб иргаялда нехеца биччаларила, гъодинан гъол лъималазул ясал чӀорого хутӀизе абун къасд абунани, гьеб Аллагьасе гӀасилъи букӀин биччаларила нехеца. Кинила биччалеб? Нехер имамзаби тӀадрекъон ругела гӀемерисел гӀалимзаби тӀадрекъарал гӀадинан, цо-цо лъимал хасаризе, чӀобого кьолаго букӀа, вакъфу абун кьолеб букӀа, цогидаб жо абула букӀа, гьелъулъ хӀарамлъи гьечӀин абун. Гьеб баянаб жо бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъол чӀорого хутӀиялъул къасдалда кьезе хӀарамаб букӀунареблъи. Нехеца допускать гьабунанийила, гъодинан гъол чӀорого хутӀиялъул къасдалда лъималазе, бихьиназе боцӀи вакъфу аби, гьеб хӀарамаб бугин абун нехеца биччананийила, гьеб вакъфуялда хурхараб гореб, вакъфуялдаса къватӀибехун бахъараб, гьеб Аллагьасе гӀасилъи бугил, вакъфуялда жанибе унеб Аллагьасе гӀасилъи кколарила, отдельно букӀунеб Аллагьасе гӀасилъи кколела гьеб. Гьелъие Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абулеб буго, бергьинабураб рагӀи бугела, лъималазул ясал чӀорого хутӀиялъул къасдалда лъималазул бихьиназе абун, жодорго боцӀи вакъфу абизе бегьулин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, кин букӀаниги нехеца лъималазе вакъфу абун жо кьолаго, цадахъ ясазеги кьезе, нилъ разногласиялдаса къватӀире рочӀараллъун рукӀине Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.